Утӑ уйӑхӗн 12-мӗшӗнче православи тӗнне тытса пыракансем Петӗрпе Павӑл апостолсене асӑнаҫҫӗ. Халӑхра ӑна Питрав кунӗ теҫҫӗ. Ахальтен мар Чӑваш Енре пӗрремӗш хут ҫырла фестивальне шӑпах ҫак кун ирттереҫҫӗ. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Ивушка питомник ҫырла юратакансен тата ҫак тутлӑ ҫимӗҫсемпе ӗҫлекен усламҫӑсене хӑй тавра пухрӗ. Унта пирӗн ӗҫтеш Регина Кубайкина та ҫитсе курчӗ. Ҫырларан тӗрлӗ пылак ҫимӗҫ, тутлӑ шӗвек хатӗрлеме вӗрентеҫҫӗ ятарлӑ лапамра. Ҫырла тӗмӗ, ҫӗнӗ сортсем те кӑларнӑ кунта. Вӗсене тӗрӗс пӑхса ӳстермелли вӑрттӑнлӑхсемпе паллаштараҫҫӗ ӑстасем. Ҫӗршывран самый лайӑх экспертсене пуҫтарнӑ эпир кунта. Вӗсем пире ҫырлапа тӗрӗс ӗҫлеме вӗрентессе шанса тӑратпӑр. А иккӗмӗш пайӗ ҫак культурный программа та пур кунта. Хуларан килсен, ҫемьесемпе килсен, ачасем каникулта, кӑшт вӗсем савӑнччӑр тесе, ҫырла ҫисе пӑхчӑр тесе Ҫырла сутма пултарччӑр тесе фермерсем. Кашни ку праҫнике килсе хӑйне валли хӑшӗ ҫырла илчӗ, хӑшӗ ачасемпе вӑхӑт лайӑх ирттерчӗ, хӑшӗ растенисем илчӗ. То есть кашни хӑйне мӗн кирлине паянхи праҫникре тупрӗ тесе шутлатӑп. Пӗрремӗш праҫник пӗрремӗш хут ирттернӗ, питӗ лайӑх пулчӗ. Ӗҫ программи питӗ пуян пулчӗ. Эпӗ пӗр спикер пултӑм. Паян хамӑн растенисем ҫинчен, питомник ҫинчен каласа патӑм. Тата фермерсем, предприятисем уҫӑлса пыраҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем кураҫҫӗ, ӑҫта каймаллине. Ҫул кӑтартса панӑ. Фермер шкулӗнчен вӗренсе тухакансене дипломсемпе чысларӗҫ. Вӗсен пысӑк пайӗ ҫырла ӳстерме пуҫӑннӑ иккен. Комсомольски тӑрӑхӗнчи Олег Кашкаров та хӑйӗн пӗрремӗш утӑмӗсене ҫак шкултан пуҫланӑ. 2020 ҫултанпа ҫырла ӳстереп. Ҫӗр ҫырли, вырӑсла калас пулсан, земляника садовая. Паянхи куна 2 гектар лартап ӳстереп. Халь ӗнтӗ кӑҫала тата тепӗр гектар лартса ӳстересшӗн хамӑн насажденисе. Сорт мурана ӳстеретӗп. Ҫын нумай, суту-илӳ пырать, укҫа-тенкӗ кӗсьене кӗрет. Тата мӗн кирлӗ пире фермерсене? Уява пухӑннисене пурне те республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Ҫак ҫырла фестивалӗнче курма пурне те питӗ хавас. Ҫак питӗ интереслӗ, питӗ тутлӑ мероприяти пӗрремӗш хут иртнӗ ятпа пире пурне те чунтан-чӗререн саламлап. Малалла та ҫакӑн пекех хамӑр ӗҫе хастар тата тӑрӑшса туса пыма сунатӑп. Кӗҫӗннисем те аслисенчен юлмарӗҫ, вӗсем ҫырла тумӗпе килнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене пылак ҫимӗҫпе тата ытти парнепе хавхалантарчӗҫ. Кӑмӑл-туйӑмсем питӗ лайӑх. Дашӑпа Ксюша ятлӑ аслӑ ывӑлсем пӗрле. Ман группа поддержки. Пӗрле пӗрмаях. Конкурс тӑрӑх пирӗн ҫырла костюмӗ тумалла пулнӑ. Эпир выбрали клубника, клубнички-сестрички ят патӑмӑр. Капӑр тумсен конкурсне хутшӑнакан чи ҫамрӑк пике Вера ҫулталӑк та тӑхӑр уйӑхра. Чӑваш клубнички номинацине ҫӗнтерсе илтӗмӗр. Конкурса эпир питӗ нумай хатӗрлентӗмӗр. Виҫӗ кун питӗ нумай хатӗрлентӗмӗр. Пире питӗ килӗшрӗ кунта, питӗ лайӑх кӗтсе илчӗҫ. Тата кун пек фестивальсене килсе курасчӗ, килсе ҫӳресчӗ. Тавтапуҫ кашнине ҫакӑн пек лайӑх фестиваль ирттернӗшӗн. Тепӗр ҫул тата килетпӗр. Ҫырла фестивальне йӗркелекенсем те, унта хутшӑнакансем те малашне вӑл тата та пысӑк лапамра иртессе шаннине пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Николай Скворцов.